Ministériu Finansas liuhusi Diresaun Estatístika servisu hamutuk ho INDICA kona-ba setór oioin ne'ebé labarik sira enfrenta. Hafoin halo abertura ba eventu diseminasaun análize situasaun ba labarik sira iha Timor-Leste, Prezidente INDICA, Dinora Granadeiro, mensiona atu haree ba situasaun labarik sira iha Timor-Leste, presiza haree mós setór nutrisaun, saneamentu ho ijiene, prevensaun no protesaun. Ministériu Finansas liuhusi Diresaun Estatístika servisu hamutuk ho ami atu haree kona-ba situasaun labarik iha setór sira mak hanesan ohin ha'u mensiona, setór nutrisaun, setór saneamentu, ijiene, iha setór sira-ne'e atu haree katak oinsá mós ba prevensaun no protesaun. Atu haree katak labarik Timor-Leste iha situasaun sira-ne'e oinsá. Estadu ninia obrigasaun to'o iha ne'ebé. Ida-ne'e atu responde ba Estadu nia devér atu nakonu direitu labarik iha Timor-Leste. Tuir sensus populasaun tinan 2015, metade populasaun iha Timor-Leste, 1 millaun resin, husi númeru ne'e, pursentu 50 maka labarik. Diretór Jerál Estatístika Elias dos Santos Pereira, iha nia intervensaun hateten, ho relatóriu ne'e promete sei diseminasaun ba entidade hotu. Ba dahuluk sei halo diseminasaun ba Parlamentu Nasionál, tuirmai sosiedade sivíl no akademia sira. Portantu, relatóriu ne'e rasik, Exelénsia Ministru das Finansas lansa iha tinan kotuk, 28 de dezembro de 2021, iha momentu ne'ebá tanba ita haree Natál, partisipasaun la másimu. Tanba ne'e maka Komisáriu Direitu Labarik, reprezentante UNICEF, ne'ebé hetan mós apoiu husi Governu Japaun. Tulun ita, oinsá ita bele halo diseminasaun ne'e ba entidade hotu. Primeiru, ami halo diseminasaun ba Youth Parliament, loloos atu halo ba média, mas sei muda fali ba tempu seluk, sei hala'o mós ba Parlamentu Nasionál, sei hala'o mós ba sosiedade sivíl, akademia, no mós entidade hotu ne'e. Tanba relatóriu ne'e sei ba hotu sira-nia liman. Tanba ne'e mak oportunidade ne'e di'ak tanba bainhira diskusaun orsamentu, ba iha DJBO, ba kompila, bainhira ba ko'alia Parlamentu kan ita iha dalan ida de'it. Ita bele aserta malu. Governu fiar katak informasaun nu'udar koñesimentu, no informasaun nu'udar solusaun ba labarik sira ne'ebé presiza atensaun. Eventu diseminasaun organiza husi INDICA IP no Diresaun Jerál Estatístika, hetan apoiu husi UNICEF Timor-Leste no Governu Japaun. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.